Ardzaeq-aer yuif coer-eu aqnyoq. Arhuba, tsawrhaqzaq deuq hawq yadzaq-euq gharduq jeqzaq deuq gar yawkhav-aer laejae laejae-aer yamr-eu mae. Aqzaf-aq, aqyawf-euq khaqmae maeqboeq nae yarduq duq taq-euq lof-aer boeq-eu mae. Khoermirnae, arhu aqzaf-euq maeqboeq yawcoer coer laer ghae khawf, nymq-mr yawbyaq byaq laer pyeuf-ir-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr heulof-aer taef-aer yamr cu-eu myanrlar-awr ghaqdoer doer lar-euq mirnae, aqzaf-aq, aqnyoq jawrgar le-awr, aqpoeq Miqyaer jawrgar bi narhaq ler-euq mae. Aqpoeq Miqyaer-aq, smq nan-euq hawq tiqbyawr bidzaq lawq laer aernaeq lef-euq mae jeq. Aqnyoq-aer, smq nan-euq tiqbyawr, smq nan-euq tiqbyawr laer tor tor-aer ghofle-euq mae. Garpaer ghofle gar ghaqdoer doer lar-awr, ngabae bawq uqmov tiqkhaeq ghaqnaq naq-euq ghaq yufkhav byov-euq nga jeq. Aqnyoq khoermawr noeqlar nar, tiqpov taef-aer tsawqtur-awr ghofle-euq mae. Khaqmae ghae smq nan-euq tiqbyawr laer tor tor-aer can gar nae, tiqnan-euq smq byawr laer tor pyeuf ghae-euq nga jeq. Aqzaf-anr khawf tiqnan-euq hawq smq byawr bidzaq law jer laer dzaqnaeq le-euq mae. Khoermirnae, larhuq tsawrjeuq deuq iqnan keuvni, gar mr khawf maqmr khawf, ghawqnyoer jav khawf maqjav khawf, tiqnan-euq hawq smq byawr dzaqdzaq-aer daefka lef-euq mae jeq. Khoerngae nan nae nar, aqnyoq-aq, ngabae ngabawq mawr nar, aqyawf-euq uqcoer nae heu heu-aer lavcawv-eu iqnan keuvni mae laer aer-eu mae.